Si vous le savez comment je m'appelle, vous me le direz, vous me le direz. Si vous le savez comment je m'appelle, vous me le direz, je l'ai oublié. Vous me le direz, je l'ai oublié. Quand j'étais petite et que j'étais belle, on m'enrubannait de ces noms jolis. On m'appelait fleur, sucre ou bien dentelle. J'étais le soleil et j'étais la pluie. Quand je fus plus grande, hélas à l'école, j'étais la couleur de mon tablier. On m'appelait garce, on m'appelait folle. J'étais quelques notes dans un cahier. Si vous le savez comment je m'appelle, vous me le direz, vous me le direz. Si vous le savez comment je m'appelle, vous me le direz, je l'ai oublié. Vous me le direz, je l'ai oublié. Quand je pris 15 ans que s'ouvrit le monde, je crus qu'on allait enfin me nommer. Mais j'étais la moche et j'étais la ronde, j'étais la pleurniche et la mal lunée. Quand alors j'aimais, quand je fus sourire, quand je fus en vol, quand je fus lilas, j'appris que j'étais ventre et même pire, que j'étais personne, que j'étais pas. Si vous le savez comment je m'appelle, vous me le direz, vous me le direz. Si vous le savez comment je m'appelle, vous me le direz, je l'ai oublié. Vous me le direz, je l'ai oublié. Quand je fus berceau et puis biberonne, j'oubliais tout ça quand je fus rosier. Puis me réveillais un matin torchonne, j'étais marmitas et pierre d'évier. J'étais ravaudière, j'étais routine. On m'appelait soupe, on m'appelait pas. J'étais paillasson, carreau de cuisine, et j'étais l'entrave à mes propres pas. Si vous le savez comment je m'appelle, vous me le direz, vous me le direz. Si vous le savez comment je m'appelle, vous me le direz, je l'ai oublié. Vous me le direz, je l'ai oublié. Puis un jour, du fond de ma tombe, j'entendis des voix qui se rappelaient plaisir et douleur, souvenirs en trombe. Et j'étais vivante et on m'appelait. Peu importe alors l'état de la cage, le temps qu'il faudra pour s'en évader, je saurai quoi mettre en haut dans la marge pour recommencer mon nouveau cahier. Je sais maintenant comment je m'appelle, je vous le dirai, je vous le dirai. Je sais maintenant comment je m'appelle, et c'est pas demain que je l'oublierai. Et c'est pas demain que je l'oublierai. Et c'est pas demain que je l'oublierai. On l'a dit à la grand-mère qui l'a dit à son voisin, le voisin à la bouchère à son gamin qui tête folle n'a rien eu de plus urgent que de le dire à l'école à son voisin Pierre-Jean. Clémence, Clémence a pris des vacances, Clémence ne fait plus rien. Clémence, Clémence, comment en enfance, Clémence va bien. Ça sembla d'abord étrange, on s'interrogea un peu sur ce qui parfois dérange la raison de certains vieux. Si quelque mauvaise chute avait pu l'handicaper, ou encore une dispute avec ce brave Honoré. Clémence, Clémence a pris des vacances, Clémence ne fait plus rien. Clémence, Clémence, comment
Clémence va bien. Puis on apprit par son gendre qu'il ne s'était rien passé, mais simplement qu'à l'entendre, elle en avait fait assez. Bien qu'ayant toutes ses jambes, elle reste en son fauteuil. Un peu de malice flambe parfois au bord de son œil. Clémence a pris des vacances. Clémence ne fait plus rien. Clémence, comme en enfance. Clémence va bien. Honoré, c'est bien dommage, doit tout faire à la maison. La cuisine et le ménage, le linge et les commissions. Quand il essaie de lui dire de coudre un bouton perdu, elle répond dans un sourire: va, j'ai bien assez cousu. Clémence a pris des vacances. Clémence ne fait plus rien. Clémence, comme en enfance. Clémence va bien. C'est la maîtresse d'école qui l'a dit au pharmacien: Clémence est devenue folle, paraît qu'elle ne fait plus rien. Mais selon l'apothicaire, dans l'histoire le plus fort n'est pas qu'elle ne veuille rien faire, mais n'en ait aucun remords. Clémence a pris des vacances. Clémence ne fait plus rien. Clémence, comme en enfance. Clémence va bien. Je suis de bon voisinage, on me salue couramment. Loin de moi l'idée peu sage d'inquiéter les braves gens. Mais les grands-mères commencent de rire et parler tout bas. La maladie de Clémence pourrait bien s'étendre là. Toutes les Clémences prendraient des vacances. Elles ne feraient plus rien. Toutes les Clémences comme en enfance, elles seraient bien. Toutes les Clémences prendraient des vacances. Elles ne feraient plus rien. Toutes les Clémences comme en enfance se reposeraient enfin. J'aime les gens qui doutent, les gens qui trop écoutent leur cœur se balancer. J'aime les gens qui disent, qui se contredisent et sans se dénoncer. J'aime les gens qui tremblent, que parfois ils nous semblent capables de juger. J'aime les gens qui passent moitié dans leur godasse et moitié à côté. J'aime leurs petites chansons, même s'ils passent pour des cons. J'aime ceux qui paniquent, ceux qui sont pas logiques, enfin, pas comme il faut. Ceux qui avec leur chaîne, pour pas que ça nous gêne, font un bruit de grelot. Ceux qui n'auront pas honte de n'être au bout du compte que des ratés du cœur, pour n'avoir pas su dire délivrez-nous du pire et gardez le meilleur. J'aime leurs petites chansons, même s'ils passent pour des cons. J'aime les gens qui n'osent s'approprier les choses, encore moins les gens. Ceux qui veulent bien être qu'une simple fenêtre pour les yeux des enfants. Ceux qui sans oriflamme et daltoniens de l'âme ignorent les couleurs. Ceux qui sont assez poires pour que jamais l'histoire leur rende les honneurs. J'aime leurs petites chansons, même s'ils passent pour des cons.
mais voudraient qu'on leur foute la paix de temps en temps, et qu'on ne les malmène jamais quand ils promènent leurs automnes au printemps, qu'on leur dise que l'âme fait de plus belles flammes que tous ces tristes culs, et qu'on les remercie, et qu'on leur dise en leur cri merci d'avoir vécu, merci pour la tendresse, et tant pis pour vos fesses qui ont fait ce qu'elles ont pu. Thérèse, il y a des années où les pommiers n'ont pas de pommes. J'écris pour que vous le sachiez, la récolte n'est pas trop bonne. Depuis longtemps vous m'écrivez sans que bien souvent je réponde. La chaleur de votre amitié m'a bien souvent rendu au monde. Trop peu de pommes aux pommiers. Me gardez-vous votre amitié, me gardez-vous votre amitié. Le chagrin que j'ai cette fois, savez-vous, tellement me pèse. Pour que vous me rendiez la foi, c'est à vous que j'écris Thérèse. Cette année je n'ai pas fleuri, ou si peu que j'en porte trace, que j'en ai les branches meurtries, que de partout mon bois se casse. Trop peu de pommes aux pommiers. Me gardez-vous votre amitié, me gardez-vous votre amitié. Certaines années, je le crois, n'arrivent pas assez de sève. Souffle en tempête, le vent froid, s'en faut de peu que l'arbre crève. J'ai honte d'écrire pour vous dire que je ne peux écrire. Les mots soudain devenus fous, au bout de ma ligne chavirent. Trop peu de pommes aux pommiers. Me gardez-vous votre amitié, me gardez-vous votre amitié. J'ai honte d'autant plus que je crois que vous avez d'autres peines, auprès desquelles pour un peu je n'oserais dire les miennes. Si je ne vous ai pas écrit, c'est pas que l'amitié s'effrite, c'est pas qu'on retienne ses cris, mais que le temps passe trop vite. Trop peu de pommes aux pommiers. Me gardez-vous votre amitié, me gardez-vous votre amitié. C'est à vous que j'écris, voyez, mais j'aimerais tant qu'il vous plaise que j'adresse aussi ce courrier à d'autres noms que vous, Thérèse. D'autres qui m'écrivent parfois pour me donner raison de vivre, qu'avec vous jamais ils ne croient que mon cœur cesse de les suivre. Toutes les pommes du pommier ne valent